kembali lagi bersama saya Chef Sok-Sokan ya guys ya. Hari ini Chef Sok-Sokan akan mukbang kita panggil aja chewy potato. Soalnya Chef Sok-Sokan lihat di resepnya di IG, terus Chef Sok-Sokan kan nggak tahu namanya apa nih. Jadi Chef Sok-Sokan kasih nama sendiri ya guys ya. Sorry ya guys, Chef Sok-Sokan udah lama nggak bikin video, udah hampir 2 bulanan Chef Sok-Sokan nggak bikin video gara-gara Chef Sok-Sokan ada sibuk kepentingan yang lain gitu ya guys ya. Oke, sebelum kita makan kita berdoa dulu ya guys ya. Oke guys, langsung aja kita coba ya guys ya. Susah guys, sangat licin. Nah, kebalik tangan saya. Licin banget guys, gara-gara pakai banyak olive oil tadi. Nanti kalau kalian pengen tahu resepnya apa, nanti saya Sok-Sokan kasih tahu resepnya. Nah tuh, jiggle-jiggle. Kita coba ya guys ya. Enak. Rasa tuh kayak ada asin, manis, pedas, dan gurih. Dan kayak ini sangat kenyal dan sangat licin ya guys ya. Gara-gara kebanyakan pakai minyak olive oil mungkin tadi. Tapi memang segitu sih standarnya. Susah banget guys. Nah kayak gini aja lah. Hampir jatuh guys. Saya tahu ada pakai bumbu guys. Nggak mau. Terus tuh. Kok ada makanan enak itu kita nggak boleh menikmati sendiri aja guys, kita harus berbagi guys ya. Kasih ke kameramen saya guys ya. Jangan pakai sumpah saya bekas. Mungkin 2 ya guys ya. Coba nih. Enak, pas. Gimana saya? Pedas kan? Pas. Pedas kan? Kayak ada rasa manis-manisnya gitu kan? Ya, asin manis gitu, pedasnya pas. Rating 1 sampai 10. 8. Beneran nih? Ya. Tapi kalau rating dari saya guys ya, saya kasih 9,5. Super enak guys. Karena saya suka pedas dan mungkin kameramen saya nggak terlalu suka pedas guys ya. Lihat. Enak sekali, kameramen saya pakai garpu guys. Mungkin ini pedas kena bon cabai atau
bumbu-bumbunya lainnya guys ya. Ini keringetan guys, lihat nggak? Harus banyak minum guys. Last bite guys. Sorry guys, saya kan kebanyakan minum buat makanan ini. Saya memang kalau makan pedas itu memang banyak banget minumnya guys ya. Ini super pedas. Last bite. Oke guys, terima kasih buat kalian udah nonton, udah membuang waktu kalian buat menonton video saya. Dan kalian silakan komen kalau kalian pengen lihat saya susukan makanan apa aja. Kalian bisa komen, misalnya makan ricis 1 ekor atau makan apa gitu ya guys. Tinggal komen aja ya guys ya. Oke, thank you for watching. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Peace out.